Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam tok tak lak lak la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading lo he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi pading lo. Non thedung lo, thelo ding lo. Anke aso mar, aso ke nangdat pi, nang ta un-elo pu. Nelitum le pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Aso ke ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dun lang. School la chetoi dun lang. Aso matric pass pi he. Pass pi. Ke pass pi ajoine ke la keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji? Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji? Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isup, neli supi le thilo tame. Vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining samsedet he. Ining mang samsedet he. Ta ining chepangsam bor-i pu, pu alam le he. Sai mane neli ke la neli supi ason thotsi apran nang-en pinang pu alam lo. Neli supi ason thotsi. Athe neli supi ta nivet, anke neli supi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Pulo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pa kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Me, ha. Non kesar. Puthak, so puthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apotpo. So Timung sang. Tidi, anke latum vang-o le he dak ta roi roi ta dolo he. Ke vangpo, netum ta thangthe jibon pu le he, mesen jibon pu ya le he. Ke vang la, vang pu seta kam hai ta nangklem kang-olo mati di. Ke vang long ko, nelitum ta la puriar an seta hedi chehanglo. La nelitum aphan ante la neli lo mati. Ke la than ta hang long ke chingvai dun le he ponnoi pu ta toi dun ikpiklo, ke ponsi ponpelo pinso si. Nelitum kari ke la neneng aphan ason thotsi hala han ta pharsi pide nangpo an dolo. Neli ning ta kanglo, neli ning ta ke-oilo, ning ta keduklo. Kedeng abang ke dengdelo he, la konane ason nun prong chot phe, athe mane ke pine mati di, atirim halatum long hedi, chepo-ok dundedet mati di, laso athe si netum abang ke vannoi pu jalo. De pini so puthak ba. Vannoi pusi pulo ke. Hala putum pulo. Pini. Vannoi pusi hedi, nelitum ke pu-ik along ke phone ta hopu ke le masi lele, net masi avedet mati di. Phone ta lelelo la, anangtum ko-an ma nangkor la anchotlo. Nangli dak kopi pusi kevang nangkok? Dak neli ke kevang nangkok ke. Mane dak neneng ne-ik nangpulo he. Horbong horthe nangpale nangji neng atum pulo he. Ante kosonlo horbong horthe nangpale ke jo suva do suti do ke thek chokchedet lang bo neng atum pulo he. Ke, oh, choklo, ante nangtum atirim atiram nangmandundedet pu. Nangtum jongsi horbong horthe vanve te, Timung asor atirim tiram nangmandedet pu pulo ke netum ke. Ante nangtum nangthan aling lo neng atum ik atum pulo he. Ke nangtum jongsi van nang te vanpo. Bong ko-an ma kevan nangji alang ta pulo he. Pulo lake nangtum nangpincham apuchor de. Pakeng alam lo, mane ne nangthan alam lo, dak neneng atum nangpo alam lo. Ante mo chokchedetji ma neng siksak dakdedetji ma ho. Mo abong krok bongchin kevan ta siksak selo ma, siksak selo. Mo atirim nang, nangtum Timung asor atirim atiram nangso amu nangmandedet pu ke ante van nangpo le he. Tente netum rong pen chingki lang, suva do suti do mo pon un-edet na, ma ponno pu tong bang nangthan pu ne. Mo nangchikhobor na ante ho pulo ke aphi rong pen chingvailo. Ne ben chingvailo. Oh, suva dolang suti dolang apo. Nangtum ke van un-e, itum pon-e lang pulo he. Ke kedam. Neli chinidundedetlo. Hala dak Rosmi Titheng. Lapulo de ho, neli chokche ke lapulo. Ne so aphan chipulo he. Opo, nang bi-eng angdeng pali duntha. Bi-eng angdeng pali duntha. Neta lo aphan chor chor apot angdeng pali duntha pulo he. Anke dak ne men abang aphan ta ne chingkilo. Lason phasi hoi jo puta netum lopeng lomi chibilo. To, itum ason lo apot lopeng lobi ta netum chibilo. Alopeng ajat ta netum chechak chibi chak chichar kle-etlo. Amat nangke laso sopi nangbur nangrenglo. O ingtanglo, ingtang telang puta. Ingtanglo pu. To ante ingtanglo pu tangke o ne men nang ta therang thakdun pute pulo he. Thakdun. Pu ante nangrong konatlo. Kedak hu be arong, arong men ta neke ningje ta thekthedet he. Amat nangke lapulo tangke ne men therang thakdun pame non. Ne so ta bi-eng angdeng pali sina. Bi-eng akut kejut lote nangtum chetong pu. Jongsi nang tahang do pute nangtum chetongvek pu. Pu neke lasi pu anchot. Neke apotsi lake. Halaso ke ha kecheng ne sopo aphan neke chepare dun alam lake. Ha ke kecheng ahut alam lake dei. Kecheng ahut alam lake. Opo porhedun pame dei. Neta lo aphan nangchor pichot apot. Porhedun pame nangji. Neta ho itum ta Timung asor ta itum duk ong lak ong apot angdeng chepali duntha. Mo arloso ke ne nangthanji ho. Mo nang-ong asomar ta do. Mo ne nangthanpo arloso ke. Pu neke la-an lo ke ningjedun si. Tame alangli je laso aputhak ko-an ahok. Neke la mo pen nangchethan ateng anat lo neke. Neke la-an lo mane ansi ta thilotlo pulo di. Thilotlo pulo ke akhobor nanglonglo. Nanglelo. O koson ma. Jo avedetlo ta ho. Ke a-oso nangchekhorlo. Ope. Ne nangmunpi kemanji abang ke thilot ta ho koson ma. Itum ke chingvaipo pulo he. Opo koson ma neke nang lahai ke nephan nangpamanghu nangpamangramri neke ho ne ok ta kareng no koson lo ma. Kopi akhotona si itum ke kepholoklo ma le. Kopi akhotona si kepholoklo ma pu. Neke nangchinidedetlo ho koson ma ho. Pu. Ope. Ne ong atum kepu hem chevanvek nangji ta ho. Itum hem arbung chevanvek nangji ta ho pu. To pu ante chevan nang, chevan ke ta nang-ong atum pen ne chingki la. Nang-ong atum pen nangpachingki tha to pulo he. Anke dak ne ong, a-ong ani atum aphan pulo ho. Teron hem asor ma pulo, lalo pulo he. Lalo pulo, ante o-ik one atum. Lason lason nemunpi kesonlo pu. Netum dak chevan nangji pu kosonlo ho. Mo netum chevandet te nangtum pine nangpu ason avelo ma. Netum nangpuji ke nangtum along ne hem ke ahoklo, ne chevanvepin lang. Ne chor pen nangtum ke ne so pen pachorlo paloklo pu ke pulo hedi. Sitame non abang ke ne so ne mun manlo, sitame piso so men hisap le ve nangpo atum chinghon seroi nang. Koson atehang ne, koson kopai lo ne jo, ilitum phora pel po. Ne nangli hem le piso so men hisap le vedet nang neli. Ram rong tame neli ta nangchibor-idetpo. Ananglitum hem le pulo. Me an pina po. Tata dang ne ik ne ik neng tum kroikre. Cheponnoi te cheponnoi, cheponnoi te cheponnoi. Cheponpe te siksak dakji pulo mati. Anke mane itum ke nangther-ik ason lo ne kaphere khala ili ta sungrap pen mati jo. Anke ne ke thekthedetlo. Anke cheponnoi tangte chepon po. Vanvedet athe mane van nangji de la ta pupedet ajok jo. Sarpi sarbura vang nangji pu anchot na mati. Lasi ne ke ne so aphan chevanvedet nangkok ke lalo. Sarpi sarbura vangvek nangji, horbong horthe nangpalevek nangji pu amat ne ke jo lasi vangchotlo. Ne ke lapu-an. Neli rong ke ha Borkok Timung rong le. Neli men ke Mensing Timung. Dak tuve pen lo mo pen tu neli chor kethan ason he jo. Horbong bongthe bongkrok nangpale nangji. Anke bongthe bongkrok nangpale noi ante hala mo nangli hem atidi tra man medetpo, lasi non amat bongtin bongkrok nangpale noi pusi netum bongtin bongkrok kevan. Lasi Inut banghini aphan asang chana bongchin bongkrok thon nam neng thong ho pu. Anke lasi nelitum ke dak kevang ile jo. Hala rengtik ahut kopi pusi vang udah lo, halaso ahut apor, yang kopilo kachethik kachethan. Rengtik ahut mane nelitum lahai akhobor longde mati neli ke. Chingdun dai mati. Bang osomar hadak pensi kachingki hala pen kachingki pu neli ke jat akhobor ta longde. Non nangli kopilo puji ke nangli sopo ajoine tame Rosmi Teronpi abang apran Neli ke jat ta pu thekthelo neli ke. Neli ke ne sopo pen ladak bang kachingki ta chingdunde. Jat ta chingdunde. Neli ke la bang along la tiki nang tiki dunver lo, hoi ding hoi dunver nang ke. Phone ta chingki dunde. Phone ta ave. Neli sopo pen neli ke lason pini ne alam thong re chingki ta chingki ke neli ke. Halaso ahut chethan lo aus ala aosopi bang. So jat le the ibeng ta neli ke. Aosopi si pachi-enji. Neli ke lahai ta neli ke jat ta ningjeje lo. Neli ke jat alam ta ningjeje. Nangtum si kipu vek nang. Neli ke pupe neli ke. Pupe neli ke. Non nangli, neli jat ta pu-ik thekthedetlo. Chingnedetlo neli ke. Neli sopo ma? Hem si do. Mane, ke dak ta nangjuidun olo pu hala nangli sopo ke. Sitame nanglitum aphan nangchethan, ne nangchethan the ne laso aphuthak. Dak nangkejuidun nangjuidun bang nelitum aphan nangchethan kedet mati. Ante hadak keklang ke nanglitum si kekroikre. Nelitum ke mo pen nangthan mati, nelitum bang ke thengdedet apot chingdunde pulo mati. Bang na la, ladak dam than the. Nelitum pulo Diphu si dover, tin lokver le. Poisa nangpathai tha bo, poisa pathaipo. Nang, ne class dun ni. Mai admission ke enji ho ko poisa dolo ke do. Sangrap, sangrap. Ani tum chongda chongda ko, pathai ko. Nanglitum a-ong asopi si pache-en vekji pu ko-an ahok lo? Ong pas asopi pache-en vekji. Do ma, hadak do ma? Avelo lo ke. Ong asopi ke. Ala ke ha aphrang lo lake. Alang, Diphu nangdodun cheng aningkan alom alam pen ason le. Nang an ahut le thoi hoi le. Le, lo charlidun, bidang charlidun tame no. Arloso cholangdun ri de. Suni tung pudun hela ke aphrang paridun alam lake. Diphu ko-an ningkan pen nangtum? Neli ko-an ason pen chingdunde neli ke. Neli ke porhi ta porhi he. Konat school pudun Diphu? Oh, Rongnihang. Solo. Ke nelitum hedi, akechethang arpum kepon ta hedi. Lang ta nangpipelo, me ta nangpipelo, anchi ma ta nangpipelo, pe ta kehang nanglo, tar ta kehang nanglo. Ajat ta kehang nanglo mane nelitum te keduk thektik lo nelitum ke. Hala laso aso kachinghoi ko-an ke kosto kalilang. Anke nelitum kedun ta ko-an ke kosto lang nelitum. Ajat ta kehang nanglo nelitum aphan ke. Ning ongpik lo ni. Keso an keso tanta ni kedun ho ilon ta. An so adu kedo ho jani si ni kedun. Kachibepi. Ka kosto so ta milikpi. Ning ongpik ongpik. Milikpi jite. Lan pina adon ke niki. Them longle lang son. Thot amun ke niki thek longle lang. Lasi la. Ni bong son. Thot adu kanghoi ke hedi. Adu hoi vek nangpo laphan ke. Lu pen ta la ni bong khang si kepi son. Thot pi nangpon te. Ke lang.